Tura Mondo chilao a·a be·gildape mande saksa sia. Tura Mondo chilao Budbar pringni 10:30 bajemango me·apa saksa a·a be·gildape siaha. Gittimni manderangni uiatani gitade ua a·selko chagronggipa Maman M Sangma ine ma·sina gita man·aha. Ua South Garo Hills a·jani Mindikgre songoni ong·achim. Maman Sangma Tura Mondo chilao Ma Babit M Sangmani nokko rikna krong songna gita a·kol cho·engachim. Indake kam ka·miting somaio rang·gitik Budbar pringni 10:30 bajemango a·a be·gildapaha. Rang·sanan a·sel ong·gipa biapona rescue team-ni manderang re·bae a·ako cho·enba Maman Sangmako jokatna jotton ka·achim, indiba uni janggiko jokatna man·sapjaha ine aganaha. Bangladeshona ro·ong export ka·gipa dumper truck garirang September jao sakgni chatrorangko saldape siatalni gimin jegale sianggipa chadamberangna kakket bicharko on·china Purakhasia jolo songdongenggipa manderang, Greater Purakhasia Area Peace Committee skigiparang aro dingtang dingtang skulni chatro chatrirang Budbar salo Purakhasia sorok gita ro·ong salaniko dontongchina dabie jinma re·jomaniko dakangaha. Purakhasia sorok gita ro·ong sale truck garirang manderangni janggirangko nosto ka·an baksana namgipa sorokko nosto ka·ani gimin General Exporter aro Tribal Exporter Association-ni kosako jegale Budbar salo tom·aniko ong·atangaha. Ro·ong sana, Purakhasia gita ro·ong sana, iarangko slogan ka·dilnagiparang na·simangna rama jolo gisepo ka·anggen. Bolsong Bimohol songrango donggiparangna a·a pattarangko on·china GSMC dabia. North Garo Hills a·jani Bolsong Bimohol-o songdongenggipa songni nokni manderang re·anggipa September 21 tariko uamangni nokgap a·dam aro bagan barirangko a·a patta dakna man·jaengani gimin GSMC-ko okamate neng·nikaniko agantalate on·aha. GSMC Headquarter Turani Assistant General Secretary Khil A Sangmani uiatani gitade uamangni neng·nikanide Bolsong Bimohol a·jao uamangni an·tangtangni nokgap a·damrang aro bagan barirangko a·a patta tarie ra·na man·gijanian uamangni mongsonggipa neng·nikani ong·engachim aro mikkangchina kensoanirang dongengachim. Mongsongbate gipin jatrang songsul Assam a·dokoni naprae a·arangko ra·sekna jotton ka·engani gimin mikkangchina simsake tarisona nangengachim, indake gipin jatrangni a·arangko ra·sekragenchimode a·ani nanggipa lekkarangko mesokna maming sakkirang dongja, unode angni nokgap bagan bari ine kangna man·jawa ine janapaha. Uamangni Uni gimin Bolsong Bimohol jolango songdongenggipa manderang a·a patta dakna nangnike mol·molani gimin GSMC-ni dilgiparang Garo Hills Autonomous District Council-ni Deputy EM Nikman CH Marakko Budbar salo gronge lekka see mol·molangaha. Bolsong Bimohol jolango songdongenggipa manderangni memorandum-o see janapatani gitade Bolsong Bimohol nasan ong·aigija Garo Hills-ni je biap ba songrangan Bimoholni ning·o ga·akengachim ua songrangnaba a·a pattarangko tarina on·pachina GSMC dabiangaha.